No qaib nyob zoo tag nrho. Kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, niam hlob txiv ntxawm kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau uas hnub no kuv tus kheej kuj rov qab muaj zoo lub caij nyoog, kuj rov qab los npaj npaj tau Vaj Ncuab ntu ntawm no uas yog ntu 12 kiag lawm thiab. Yuav muab piav tham txuas ntxiv rau ntu 11 uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Thiab nyob rau hauv ntu no los kuj muaj zoo lub ntsiab lus tham tau txawv txaus ntshai, muaj ceem zoo mloog kawg nkaus li. Es txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no, es txhawm rau qhov kom tsis pub nkim peb lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, es yaum caij caw thiab nqua hu tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom mloog nej txhua txhua leej txhua tus, nej ho lub siab ntev los nrog kuv soj qab taug lw nyob rau hauv ntu no seb kuv yuav muab tham tau zoo li cas. Peb ua tib neeg nyob, tsis hais koj los yog hais kuv, peb txhua txhua leej txhua tus nyias yeej muaj nyias txoj kev phom sij nyob rau tom hauv ntej uas yus yeej ntsia tsis pom kiag li. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus ua qhov twg los yuav tsum ua tib zoo saib tib zoo xyuam xim thiab. Es txoj kev phom sij ntawd txawm tias yuav los txog rau koj los thiaj li yuav tsis phom sij loj loj rau koj. Kom txhob rau qhov tag lub neej txoj sia tau. Yog li ntawd Vaj Ncuab, nyob rau ib hnub, nyob rau tag kis ntawd lub ntuj ces txawm pos huab niab, nag tshauv kom si. Nyob rau tag kis ntawd ces yeej tsis pom lub hnub tawm kiag li ntawd. Nyob rau hnub ntawd ces yog ib hnub uas pos huab niab, ho huab ces khiav tswv zim dawb paug. Nyob rau hnub ntawd Vaj Ncuab los nws tus kheej kuj ntxhov siab kawg nkaus, thiab zoo li nws kuj tuav xov xeeb tau tsem tsawv hais tias zoo li yuav muaj qee tsav qee yam tshwm sim thiab txawv kawg nkaus. Ua li cas hnub no lub ntuj thiab lub caij nyoog yuav txawv tag npaum, ua rau Vaj Ncuab mas nyob yeej nyob tsis qab kiag li. Ces ua li cas lub sij hawm caij nyoog thaum uas Vaj Ncuab nws tseem xav xav tau li ntawd xwb, tib me pliag ntawd, ua li cas Vaj Ncuab txawm hnov tau hais tias nws tus kheej mas ib ce kub lug ntaiv hawv npaum nkaus li leej twg los yog yus mus ntes taws ze ze rau ntawm lub cub taws loj loj tag kev li lawm. Vaj Ncuab thiaj li xav tau kiag hais tias yog thaum lub sij hawm zoo li no lawm, yeej yuav tsum muaj neeg phem thiab muaj tej yam txawv thiab txaus ntshai heev los nyob rau ib cheeb tsam ze ntawm no lawm. Yog li ntawd Vaj Ncuab thiaj li ceev faj nws tus kheej tau lawm. Vaj Ncuab thiaj li tau mus nthov nkaus nws tsab ntaj coj los ev kiag rau puag tom ntsej qaum, ntoo kiag nws lub kaus mom tseeb tag nrho, khi khaub hlab rau ruag rau ntawm duav. Yog li ntawd lub sij hawm caij nyoog ntawd Vaj Ncuab thiaj li tawm plaws tuaj mus rau puag tom tog tsev. Ua li cas lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd Vaj Ncuab tawm plaws tuaj mus txog ntua rau puag tom nraum zoov tom tog tsev tom no, ua li cas txawm pom kiag tib tsab ntaj mas yav nrov fwj dawb paug puag tom no tuaj mus. Lub sij hawm caij nyoog ntawd Vaj Ncuab txawm rov qab ob peb lub zam dhau plaws tsab ntaj ntawd, mas Vaj Ncuab pom tsab ntaj ntawd txawm sis ya fiav si rov qab lawm thiab. Zoo li tus neeg ntawd txawm muab nqus zoj rov qab mus lawm thiab ntag. Lub sij hawm caij nyoog ntawd txawm rov qab pom loo tib tug muv, tib tsab ntaj muv ya nrov fwj puag sab pem tuaj mus thiab, uas nws pom cov huab mas faib si puag pem los mus. Lub sij hawm caij nyoog ntawd Vaj Ncuab thiaj li rho loo Vaj Ncuab tsab ntaj los tsuav tib teg nram no tuaj mus, pom ntsais tib teg dawb paug ntsuab xiab ya nrov fwj phooj ua nws tsab ntaj mus ntawd twg mos nyoos ya dawb vog rau txhia txhia chaw. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd txawm hnov luag kiag lub suab nrov nrov hais tias, Phooj ywg, koj mas thiaj li tseem yog neeg muaj peev xwm tiag tiag. Koj tseem muaj peev xwm txiav tau kuv tsab ntaj mus li no tus ntxawg tawg ntsoog ntxawm li no lawm thiab. Yog li ntawd, kuv yeej thov qhuas koj kawg li lawm, tiam sis mas ntshe koj yuav hla tsis dhau peb peb tug no li lawm, vim peb peb tug kwv tij ntawm no yog peb tug neeg muaj txuj thiab muaj zoo khawv koob heev li. Yog li ntawd kuv hnov hais tias koj muaj zoo ib tsab ntaj muaj hwj chim thiab muaj hwj huaj loj heev li no, puas yog tsab ntawm koj? Vaj Ncuab thiaj li teb ntua hais tias, Cov phooj ywg, nej yog leej twg thiab nej nyob qhov twg tuaj? Peb twb tsis tau muaj cob muaj chim dua dab tsi li, ua li cas nej thiaj yuav ua kub ua ntaiv li no tuaj rau kuv? Lub sij hawm caij nyoog ntawd tus uas laus zog ntawm lawv peb leeg ntawd thiaj li hais kiag ntxiv rau Vaj Ncuab hais tias, Ntsej muag, kuv yeej paub lawm hais tias koj yuav tsum yog tus uas tua peb tug xib fwb xwb xwb li. Yog li ntawd peb thiaj li tuaj pauj kev chim siab xwb. Ntawm koj thiab kuv peb no tsis tau muaj kev cawg kev chim dab tsi, tiam sis vim yog peb tuaj no, yog koj tau tua peb tus xib fwb tuag lawm, peb thiaj li xav tuaj pauj kev chim rau nws xwb. Ua li cas yuav tsis paub yug kev txhaum li? Tus ntawd txawm hais kiag li ntawd rau Vaj Ncuab. Vaj Ncuab thiaj li teb ntua ntxiv hais tias, Peb tug kwv tij, qhov uas kuv ua li no twb vim yog hais tias nej tus xib fwb ntawd tau ua ntau tsav ntau yam tuaj ua saib tsis taus kuv li lawm, ua rau kuv thev tsis tau los yog kuv ua tsis tau ntxiv. Wb thiaj li tau sib kom txuj los sib ntaus, thiaj li ua rau nws sab li ntawd lawm. Yog li ntawd, lub txim ntawm no yeej yuav tsum yog poob rau nej tus xib fwb lawm thiab. Thiab tsis tas li ntawd los tsis tsim nyog rau qhov nej yuav tuaj pauj kev chim siab lawm, vim nej tus xib fwb ntawd yog tus neeg noj nyoog haus txias heev li. Lub sij hawm caij nyoog ntawd, tus uas hluas zog thiaj li npau taws zog, thiaj li hais kiag rau tus ob tug laus ntawd hais tias, Ob tug tij laug, neb tseem yuav nrog nws tham ntev tham ntau dab tsi na? Nkim qaub ncaug xwb os, thiab nkim sij hawm xwb. Peb cia li muab nws xyuas kiag tam sim no xwb ces tiav hauj lwm xwb. Lub sij hawm caij nyoog ntawd nkawd ob leeg thiaj li dhia zoj tuaj mus. Thaum nkawd dhia txij nkaus li tsuv tsev tuaj mus, ib tug uas tsab ntaj tawg tag ntawd los tag ntawd thiab nrog rau ib tug uas tseem nqa ib tsab ntaj loj loj dawb paug thiab, khiav sa lam los yog dhia ob leeg dhia tib txhij thooj txhij txij nkaus li lub tsev tuaj mus rau ntawm Vaj Ncuab. Vaj Ncuab thiaj li thaub ncho tom qab no, qaug zoj nws lub ntsig khaub lig cua los yog lub ntsig khawv koob, tswm tib teg tom no tuaj mus rau tus sab pem uas yog tus nqa tsab ntaj ntawd. Xa nws tus ntawd pov rheev tsab ntaj poob nthav nrov nreeb rau hauv av. Tus uas tsis nqa ntaj ntawd txawm sis laj nws sab ko taw tuaj mus. Vaj Ncuab zam zoj dhau plaws, mas xa ua nws tus yawg ntawd sab ko taw los mus ncaws av hauv no, mas qawj qees txij nkaus li hauv caug rau puag hauv lawm. Vaj Ncuab saib zoj, Vaj Ncuab tias, Ub, lawv peb leeg no muaj zog heev li na. Ho lawv peb leeg ntawm no yeej tsis hnav tsho li, hnav tib lub ris xwb. Mas tsuas pom tias tej ncaj npab ntawd ces ntug ntoo tej thooj tej thooj nqaij zoo ib yam li tej me nyuam nas liab los yog nas tsuag liab puab rau ntawd tej thooj tej thooj xwb. Txawm li yog neeg muaj zog thiab muaj khawv koob heev li ntag. Ces ua li cas tus uas thib peb ntawd txawm sis khiav sa lam tom no tsuav tsab ntaj mus tuaj mus lawm thiab. Lub sij hawm caij nyoog ntawd Vaj Ncuab kuj tawm tsam nrog ob leeg, ho ib tug ces kuj nrog Vaj Ncuab lub ntsig khawv koob xa ua nws lub hauv siab ces doog tib thaj dub nciab, ho pom rau tom nrab qaum ces lub tsho ces tawg plo. Yog li ntawd Vaj Ncuab thiaj tawm tsam nrog ob tug ntawd teeb me pliag ntes zoj. Lub sij hawm caij nyoog ntawd Vaj Ncuab kuj tsis tau tshua ntaj los nrog nkawd tawm tsam, tseem tsho tes tsho taw los sib ntaus sib tham xwb. Tawm tsam tib me pliag ntawd Vaj Ncuab thiaj li nqus zoj Vaj Ncuab lub ntsig lauj xeeb, tswm tib teg ua nws ib tug pov tsheem, xa ua nws tus ntawd ces sab kav hlaub los yog sab ceg ntawd txawm dem qes kiag los yog los kiag lawm. Ces tus ntawd ces yeej sib txheem sib txheem lawm sawv tsis tau li lawm thiab. Tib me pliag ntawd tus uas tsis nqa ntaj ntawd lawm, mas yog tus uas tshaj lij dua ntawm lawv peb leej no, thiaj li ntaus tib ntsawj teg tom no tuaj mus, Vaj Ncuab thiaj li tsho loo Vaj Ncuab tsab ntaj los mus tsuav tib teg xa ua nws tus yawg ntawd lub ntsig ntawd los yog lub ntsawj teg ntawd tawg ntsov phaj ntawm Vaj Ncuab hauv ntej li ib dag deb ntawd. Tus yawg ntawd txawm sis rov qab dhia rhe txij nkaus li tsub tsev tuaj mus lawm thiab nqus zoj nws lub ntsis lauj xeeb, mas nyob li tus nplog ntawd kuj txawj ntaus ntsis lauj xeeb thiab. Mas tej zaum kuj yog nws mus kawm nyob rau ntawm Hmoob los yog haiv Hmoob, haiv neeg Hmoob los, ces nws thiaj li txawj ntaus thiab. Ua li cas Vaj Ncuab saib kiag pom tib lub ya dub lus tuaj mus, Vaj Ncuab paub kiag tias yog ntsis lauj xeeb lawm. Vaj Ncuab thiaj li nqus zoj Vaj Ncuab lub tom no tuaj tswm tib teg hauv no tuaj mus thiab, xa ua nws tawg ntsov phaj puag saum ib nta ntawd, ua nws tus nyob saum ib nta ntawd cia li poob nrov poog rau tau av, sawv tsees qaug pes coog rov qab los. Ua li cas tus uas Vaj Ncuab xub xub ntaus ntawd txawm sis cuam tib tsab ntaj ya dawb paug nram no tuaj mus lawm. Vaj Ncuab zam zoj mas xa ua nws tuaj yim Vaj Ncuab lub tsho los yog ntawm sab ncaj npab xis ntawd, xa ua nws hlais kiag Vaj Ncuab to nrho ib qho nqaij me me ntshav txiav txev lawm ntag. Vaj Ncuab thiaj li pom nkaus, pom tsab ntaj ya loo rhais nkaus rau ib tug ntoo pem nrov nreeg rau pem. Vaj Ncuab thiaj li rho loo tus yawg ntawd tsab ntaj cuam kiag rau saum ntuj, ya nrov zeeb rau puag saum ub lawm. Vaj Ncuab thiaj li kauv pes yeem tej ntawd. Thaum tsab ntaj poob los txog rau hauv av no, Vaj Ncuab thiaj li rov quav ib lub tib tsaug taw rau tsab ntaj ntawd, thiaj li ya nrov fwj tom no tuaj mus, xa mus ua nws ntsia nrees rau tus ntawd lub hauv siab tshab plaws rau puag tom nraub qaum. Xa nws tus yawg ntawd ces vau nrov poog rau ntawm av, huab huab cheej lawm xwb. Ho tshuav ib tug thiaj li khiav sa lam tom no tuaj mus thiab, ncaws nws ob sab ko taw ceev ceev tuaj mus. Vaj Ncuab thiaj li thaub ncho thaub ncho rau tom no, rho nws ob sab tes los thaiv tag zog. Ua li cas lub sij hawm caij nyoog ntawd txawm hnov nrov phooj rau ntawm Vaj Ncuab hauv siab, xa nws tawm txim liab vog, ua nws Vaj Ncuab qaug pes coog rau tom no. Vaj Ncuab nres nkaus, Vaj Ncuab saib kiag, ua li cas yog tib tug nyuj ciab tseem nti nti nyob rau ntawd. Vaj Ncuab thiaj li tib cheb poob tawv rau hauv av, Vaj Ncuab thiaj li xuas qaum taw lij kiag rau lawm. Yog li ntawd lub sij hawm caij nyoog ntawd ces txawm yog tus uas Vaj Ncuab muab ntaus sab ceg dam ntawd tso tuaj ntag. Ces Vaj Ncuab thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob, tso plhuav ib lub qai ciab ya nrov fwj puag tom no tuaj mus, xa nws tus yawg ntawd pov rhees. Tus yawg ntawd txawm rov qab sawv tsees los mus thiab ua nws ntuas kiag ib khawv ntshav dub nciab ntsoog ntxaws. Tus uas tseem sawv tau los tseem los nrog Vaj Ncuab tawm tsam ntawd txawm rov qab khiav sa lam tom no tuaj mus thiab. Lub sij hawm caij nyoog ntawd, tus uas tseem khiav sa lam tuaj mus ntawd thiaj li ntaus tib lub ntsig lauj xeeb tom no tuaj mus, xa nws tuaj cuag ntxig ntawm Vaj Ncuab ntsej muag, xa nws Vaj Ncuab cov plaub hau mas ntxhee yees rau puag tom ub lawm. Vaj Ncuab kuj zam tau kiag lawm thiab, pom ya tib lub dub lug rov qab lawm, Vaj Ncuab thiaj li khiav kaus pes yeem rau tej ntawd, rho loo Vaj Ncuab rab ntaj los tsuav tib teg los laim tib teg tom no tuaj mus. Xav ua nws tus yawg ntawd lub duav ces tu nrho tu yees, pom ntsais tib kab ntsuab xiab dawb paug tom no tuaj mus, dhau plaws rau ntawm tus yawg ntawd xwb. Xav ua nws tus yawg nplog ntawd ntseg nkaus, cia li vau tib tug ntsos poog rau av yeej tsis nti li lawm. Mas ob tug uas tseem ciaj ntawd mas yeej saib tsawv, mas nkawd yeej pom hais tias Vaj Ncuab rab ntaj mas muaj hwm cheej loj npaum li cas li lawm. Ces tib me pliag zoj ntawd Vaj Ncuab thiaj li khiav sav los mus txog ntua rau ntawm uas tus uas dam sab ceg ntawd. Vaj Ncuab thiaj li hais kiag rau tus ntawd hais tias, kuv yuav tseg neb txoj sia, tiam sis koj tus phooj ywg sab tod, yog hais tias koj tsis pab, ces ntshe tib me pliag zoj ntawd ntawm no xwb nws yuav tuag lawm. Yog li ntawd koj yuav tsum tau mus pab nws. Kuv yuav tseg neb txoj sia vim nej peb leeg ntawm no tsis muaj kev txhaum. Tus uas txhaum yog nej tus xib fwb xwb. Yog li ntawd, kuv yuav muab nej qhuab qhia li ntawm no xwb. Yog li ntawd neb kav tsij rov qab mus rau puag tom neb zej neb zos neb teb neb chaw, tsis txhob tuaj thab rau kuv los yog thab peb haiv neeg Hmoob ntxiv lawm. Yog thaum peb pom tau tias nej ua saib tsis taus peb haiv Hmoob, peb txhua txhua leej txhua tus los yog kuv tus ntawm no yuav los daws txhua txhua yam teeb meem, tsis hais yus nyob rau sab ntuj twg qhov twg los xij, kuv yuav tsum daws kom tau tag nrho, thiab tsis pub nej haiv neeg Nplog ntawm no ua saib tsis taus peb haiv Hmoob li lawm. Yog li ntawd, ob tug Nplog ntawd thiaj li sib pus sib pus khiav rov qab. Ces Vaj Ncuab thiaj li tau rov qab los mus rau puag tom zos no, puag tom Vaj Ncuab lub tsev. Mas lub sij hawm caij nyoog ntawd Vaj Ncuab tawm mus rau puag tom tiaj los yog tom ntug zos lawm. Vim Vaj Ncuab yeej paub hais tias peb tug nyuag neeg no yeej yuav tsum nyob rau puag tod, Vaj Ncuab thiaj li mus thawj lawv no na. Ces Vaj Ncuab rov qab los txog rau tom tsev no, Vaj Ncuab tus poj niam thiaj li nug Vaj Ncuab hais tias, Koj txiv, yog koj mus dab tsi los ua li cas koj yuav los ntshav liab vog li koj? Vaj Ncuab thiaj li teb hais tias, Tsis muaj dab tsi os, twb yog kuv mus txog rau tom kev tod, muaj ob peb tug neeg phem los nrog kuv sib ntaus sib tawm tsam, es thiaj li muaj tej zoo li no xwb, es tsis txhob poob siab. Yog li ntawd Vaj Ncuab tus poj niam los nws kuj paub zoo hais tias Vaj Ncuab yog ib tug neeg uas muaj yeeb ncuab heev. Yog li ntawd nws thiaj li tsis hais dab tsi ntxiv lawm. Nws thiaj li hais ntxiv rau Vaj Ncuab hais tias, Koj txiv, yog koj yuav mus qhov twg los yuav tsum ua tib zoo xyuam xim tib zoo saib, es thiaj li tsis muaj kev phom sij rau koj. Yog koj twb los txog lawm no ces los rau hauv tsev no, los peb yuav npaj noj tshais, tso ib pliag seb lub ntuj ho yuav tshav li cas peb puas yuav npaj mus liaj mus teb lawm. Yog li ntawd Vaj Ncuab nkawd thiaj li tau los noj tshais tag. Nyob rau hnub ntawd los zoo li lub ntuj kuj yeej tsis tshav li, nkawd thiaj li nyob ib hnub tsis mus dab tsi. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo tag nrho. Kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nyob li Vaj Ncuab ntu no los kuv kuj muab tham thiab coj los ntsib li ntawm no tso. Es cia peb mam li sib ntsib dua nyob rau ntu tshiab los yog ntu 13 tom ntej no, seb kuv yuav muab tham tau mus zoo li cas. Es peb mam li sib ntsib dua, es mam li nyob zoo nej txhua leej txhua tus.